Naimbaga bigat yu ubing, itangal daw, adalin tayo dagiti karbengan tayo, akas maysa nga umili, ti komunidad tayo. Amuyo kadi, adapay karbengan tayo may kanti proteksyon. Tiket nasawen ti proteksyon, ket karbengan tayo tinatalged ken saan nga agpeggad. Ti kaadda ti proteksyon, ket mangted kada tayo ti kinatalged, ken maawan ti buteng no rumwar tayo iti balay. Amuyo kadi, adapay karbengan tayo amang pili ti relihiyon tayo. Isu ti mangted kada tayo iti kinamanagpadagos, ken disiplina nga agturong iti panagbalin a nasayaat nga umili. Amuyo kadi, adapay karbengan tayo maibaga ti kapampanunutan tayo. Ti opinyon, ket maited ti bukod a kapanunutan, may papan iti maysa a banag, wenno pasamak a mapaspasamak iti aglawlaw tayo. Napateg daytoy, gapu ta palubusan na tayo, ngagbalina na pudno, ken matungpal iti bukod tayo a kababalin. Wad opinyon tayo, kasapulan nga irwar tayo dayta, sadyay nasayaat. Ken isu ti gundaway a maibaga ti kapanunutan tayo. Amuyo kadi, adapay karbengan tayo maikan ti nasustansya a makan. Dagitoy ket taraon a makaipaay kada tayo iti umdas a sustansya ken enerhiya tapno mataginayon ti nasayaat a salunat. Napateg daytoy gapu ta palubusan na tayo nagbalina na pigsa ken nakaradkad kadagiti inaldaw nga aktibidad tayo. Amuyo kadi, adapay karbengan tayo maikan ti arwaten. Napateg daytoy gapu ta palubusan na tayo nga agbalina na talged ken komportable itintero nga aldaw tayo. Napateg daytoy tapno adda umdas akawes tayo. Sumayaat tila nga tayo ken nalaklaka ti panaggaraw ti inaldaw nga aktibidad tayo.